Mang Usup, sebelum balik ni Mang Usup, aku nak betanyo. Pacak dak Mang Usup medake buayo lanang samo buayo betino? Apo dio saro medakenyo? Kalu buayo nian habitatnyo. Iyo, buayo nian. Nah, kalu buayo nian beda buayo betino ngan buayo lanang, kapan dio kawin, itulah buayo. Amen dio dak kawin, banci namo buayo tu. Itu. Dak katik lanang, dak katik betino. Oh. Tapi kalu manusio, yang betinonyo beraes terus. Kalu lanang ngambok ke duit, harto. Nah, itu buayo lanang. Itu. Buayo betino beraes terus, nak cantik terus. Itu buayo betino. Itu menurut Mang Usup. Menurut aku Mang Usup. Menurut buayo manusio. Iyo. Kalu buayo nian, kapan dio kawin, itu ado lanang betino. Kalu men ji aku Mang Usup, kalu buayo lanang, dio hidup di laut, dak pacak ke darat, nyangkut dio Mang Usup. Nah, yang banyak naik ke darat ni buayo betino. Iyo. Masuk akal dak? Hah? Naik ke darat? Iyo. Ngapo? Kalu buayo lanang dak pacak naik ke darat dio. Tititnyo nyangkut. Tebalik wong tu galak. Iyo nian. Nah, Mang Usup, buayo betino ni lah nah galak ke darat. Tebalik wong tu, buayo darat ni buayo betino sebenarnyo. Buayo laut, buayo lanang tu nah di laut, di sungi, itu buayo lanang. Iyo, bener dak ya, Mang Usup? Buayo darat ni buayo betino kalu. Ya kan ado titit nyangkut dio. Iyo, dapat kau. Dah, dah, dah.